Tere, mina olen Valde Kapiola, olen Otepää golfi keskuse ja golfi õpetaja ja kutsun kõiki osalema Sauna Golf 2024, mis toimub samaaegselt Ibu suvepeatlane MM-iga Otepääl Defendil. Ja võistlus on meil väga lihtne, ehk siis Sauna Golf, see tähendab seda, et 25 meetri kauguselt antakse kõikidele võistlejatele 5 katset, nagu ka lasketiirus 5 lasku minuti aja jooksul. Ja kes lööb palli tünni, saab sauna tünni endale. 25 meetrit on päris lühike distants, eks selleks ma soovitan teil kasutada sand wedge'i, ehk siis golfikeeles hästi suure kalde nurga golfikeppi, mis tõstab palli hästi kõrgele. Ja tõesti, kui see palli endab hästi kõrgelt sinna tünni, saate selle tünni endale. Niimoodi võtan siin mõned pallid ja näitan, kuidas see löök võiks siis välja näha. Sellise löögiga võiks pall tünni lennata küll. Teeme ühe löögi veel. Ja kellel on ka huvi natuke enne seda suurt turniiri siis treenida, siis minu kontaktid saaks Otepää Golfi keskusest ehk www.otepäägolf.com. Kohtume siis 23 kuni 25 august Sauna Golfi turniiril Otepääl Defendil. Ega täiesti rahulikult helistada mulle numbril, mis tuleb ekraanil, ehk +372 562 615 605. Aitan teid hea meelega enne võistlust.